Karibu sana mwacho muligilia ase episode ende yo morogere w'EKEBIRO nchekoro kwa ENSARA Joseph MOSE ase Facebook na YouTube. No, wiki yiga mangana korekanire amange korwa amangana yaba PS, yani yaba permanent secretary sugotianirwa ose kwa emeremo nabo igo amangana bodaboda yarudire sana ase mitandao ese ngenjo bwate kisegi egati aba banyene na asiri eteri umugabana ali abaire eligo kwane kaime Wika ase oyo kabero mugabo ni county ya KISII muske James Ongwae nabo oyo kabero mu women ba Janet Ong'Era ba beire ba Rusia ase ekiama kia ODM aina yanda mange na ronkwality asomurubiro ya boyo to bese kwiba ngango twara toro mugeni botambe asomurubiro gw'EKEBIRO no mugeni ni buri tukulia rero no mugeni uganitire komanya mange igoro ya kigima akorwa onkorgo kibacha etumbiri esiringionea eheri Omo women rep gawata mulita mange sana a comedian the best comedian in KISII right now onkoroke wacha no ali gase umurobiri w'EKEBIRO litukulia rero igo to baisa gosuka karibu sana togendamo goika chinsa ibere na by the way umurobiri w'EKEBIRO nigo gagochere chinsa isato goika ine chamaragoba litukuna rero kurinde bono nigo gochera enseyemo goika chinsa ibere nechira chirabe chinga kiche ito cy'umurobiri w'EKEBIRO karibu sana togendamo Katuko chakira umugabana uyo kabere umugabana we county ya KISII muske James Elvis Ongwae nabo uyo kabere mu women rep umarikato na umongina muske Janet Ong'Era mbaye rusitie ose mbaba bakoruse sekiama akia ODM abegana bagwatanya badene sana ba ODM nabo gonyorenga umugabana James Ongwae na Janet Ong'Era nigo baye tete mono sana banyati chikura chinyinge asengenjo yekiama kia ODM korende bono ikabye rusitia sekiama kia ODM aseji sababu barabu banyene bakoraki abamenyete barabuboka. We as members of the Orange Democratic Movement, in particular myself, James Ongwae, former Governor KISII County, and Janet Ong'Era, Deputy Party Chairperson of ODM, have today decided conscientiously to resign from the ODM party with immediate effect. Ekarato kulikelengane iga governor totebyango mubwate majuto andonsi matabatanga majuto ni mjukuja baadaye. It has been an honor serving in ODM. We regret nothing. I don't regret having been in ODM. We have grown in it, but it's now time for us to exit. With immediate effect. As the Holy Bible says in Ecclesiastes 3:1, there is a time and a season for everything, and for us it is time to exit. We feel very sad that our party no longer meets the aspirations in which we founded it. Umosike Jim Momanyi tengo tora kwa likondora kwanda ngengane Tuna nabatebye mugabanere gosoka na benga bunekera arengo gento nkeyo gya chenchiri kwa igura yamotenge chande ngongwa bunaru na gwende na Janet buna baru ODM ya jagei. I've today decided conscientiously to resign from the ODM party with immediate effect. Honorable Jim Momanyi kaketenga kwa igure. Kentonke kya beire kagani igo pato na bobarenga buna botare buna konyabale buna nande nasi bagenda. Now, Mr. Governor, what next? But we move to the next phase with a clear mind on how better as a country we can manage our political affairs before and after elections. Ekiagero nyandiri bagenda batotebi ngantua negotiate timoina egento togo kobaira mochikoe wange ntogete ngotwara kyarenge mana. Governor tingana no muske Jim Momanyi totebi yango nande. We will soon issue a press statement on our next political journey and way forward. Nchemuna jamani ya gusi governor nsingo kwananga igenga mbosa. Tigango toira niri muske Jim Momanyi likondo muske Jim totebi yango ngesaba barurite kiamike ga ODM niriye. Insecurity egosumbwa abantu ababono yani ogotatenenera umugabana James Ongwae na wigo umungena Janet Ong'Era tokobaganiria maya ase gosichinga kitoganyete muchiko totebinga ngaimuko beka makao ngaimuko chikotora kubwatikana na mangana asiasa na kiba gotebera by the way na siasa usiweke kwa roho yani siasa to wese ko beka nkoro imasengo chaki
never in the wildest dreams yani nkwale gocha ko imagininga abagwatania banene iga unabono musike Ongwae no musike Janet Ong'Era ngaka ingakeyemo mbaru asekiamo ke odiamo so mwonyore ko rekonyo mufuasi oyasi ngenchare ODM now ngosukare go chimoino gari utangitwa danga siasa usiroke kwa roho bana ekero tugutigana nayo eike yana kiregisegi chinyinge egati y'abana bodaboda asa abana bodaboda banyene bakuruterana amangana basori bagotana cheche za maneno yani bakuruterana chinsase cyamangana korwa ekiyame ko mu bodaboda cyase kinde esingencho babwate obotutukana bo bara kidogo now amangana yabakuruterana abwataniriye ose yetari umugabana we county ya KISII bono go muske Paul Simba Arati lyakwanekire ose lyatokire lyarekaniri wato kwa katia se ekise yechiga na ningana yairire mpaka umugabana wasokire gukwana ngano enough is enough umugabana manyeno wamwira gotanga egente ke ekise yechiga bono chiachirale nchibonete chiere mara moja tigambo tore chakana bana bodaboda batutebinga inkikegendere tiga masikani abe gatiyo umugabana atari umugabana bodaboda umugabana gachore tunechikura mwata ni 300,000 abangi namba arengo abagakamba arengo kire sector ya arengo lakini bono bodaboda kiro muntu akwira no sabaka family affairs cyumuntu agokwana nga yatunyo metigo sawa karete gebinto bunebyo enasabaiga omwana uri okwane tamanganaria wetere sector ya bodaboda kwiberera kero roto okwana aso keisiko anga mema isomarore onya tari ko angama umweshimiwa Jim Mumanyi utaragenda ncuna ndora atotebye mangana yega bodaboda kidogo totebye abana baito be county ya bodaboda batigonya guitana lakini nate basoke maisomarore asaba mabera lakini uwetano kuiganga iko chakira ekina kyo guitano kugwachakire korwa sabara igoro ntori gotiana nande ntori gokora kende njetindi muraibo gosegeta kisegi Mheshimiwa Jim karwango bosemia igoro na mangana yega gentonkerie kera kanene muno bugima bw'omuntu umwana bodaboda nkeke nage ukoroma iga because ndo chenga neri kondo gosa bodaboda nduri gyo kwaibaga na anymore yetari echo kero muntu akomenya ogo aso bodaboda kengana okay bono tukirepi Simba ye county ya KISII ngokwanere umugabana Simba chakanga na introduction nchebno mugabana ino Simba Arati okay yandarawo ebintu mbere bigendrete aiga KISII county tetemboli abamuraba minto usaba muraba ito bechipigipigi ntaeto mulembobe gatigati eno tintaeti byombe biko rwana kerengaki esaba mukurwanira murantebe nintegete tutwale ogoisaransa amona inwe nalyo turanyare ndanyare bategerera ninki ekegekogera mukwimuka mugendete kurama mugendete kubanga kisegi esimuleni mwekabanyene entaete kuboliga abaskali bonds esimule nintaete manyinga kisegi ekichikoba e town ningole maega ekisegi eki inchebno mugaba nabantu bonsi nabantu bane babemba ngakirite kura nechinga kicho okorera umubusiegasi tigango toraibo tiga masikani abe gatiyo umugabana atari umugabana bodaboda umugabana gachore tunechikura mwata ni 300,000 lakini gabana ngakibono bagutumika ri atari yagwika tinteget muntu onde bwensi atumie eri atari yane oyo ni ngobana mwana uri okwane tamanganaria wetere sector ya bodaboda kwiberera kero roto okwana aso keisiko anga mema isomarore onya tari ko angama gabana abantu abatari abagopimetera kini tinteget muntu onde bwensi andwanerere nga muntu getinanda amete igoras matote te umugabana onya tari ko angama nande tigatora boli nde umugabana abantu ambonse bago support tiboli bali bako ndama inugenderera muchando toyo moche morega siengi yangendrete na buranyole kuba change chinkoro nonye mwalenge won support okay tigatora nasaba na bodaboda abana bodaboda mwachorete gabana boli mwakerete gabana Simba chikura nande ni numwa mochorete nonye mwalenge won support gabana ngakioro chamangana yake buguri yangike tambuke ebintu bigenda tobusongo tinko byanchirana nabolire abaskali barenga bonse
bakoreki chunguza mumanye inki kegenderete tinta muntu ndwensi atumie eliataliane mwandama kara mwandamire mwimuka mwaros nande ikyombe kende esmole nande mwarwa na inumwe kabanyene mugabana bodaboda baigaye ntobaroche yetana aba murabema bakanire na nande nabo bakuramo mugabana ekemane mamurama gavana Simba Arati alafu bamanya gukora ngaki mwama wonjo kanga Simba otumira amamura bande kubarwana lakini gavana rokore igoboti egitali gasiyana Mheshimiwa Jimmy bono taragenda twange solution ya mangana yega ebintu bune ebyo bigikeribwe abarayi baje baikaranse babeka abana bodaboda amo babatebi bintu mbiyo ng'aye ne group ya Nyarebe bodaboda inubune kyombe bono ya bodaboda inumwe bangete sekta ya bodaboda n'abantu twibangite tokurigeria abana baito userinde gavana naraya bwata mangana maya nkwira nande gusi nima yatene mikutano ya Council of Governors tole kinkoirana nintegede toranane n'abamura bonsi bechipigipigi inyigwe ebirero byeno tunyare cross kibesa mwirira abane skuru mukolera amagendero gachebo no mutekora amagaba yetana aba murabema bakanire na nande nabo bakuramo mugavana ekemane mamurama gavana Simba Arati lakini mate Simba tebwati mangana mange Simba kora ngegentike gaturwa mbia muno nyasabe naino yakimo banche murigeria morogere ganda takurigeria ni gokoro EKEBIRO nche koro kwensara Joseph Mose ase Facebook na YouTube now akaritoka no mutumo kidogo tokoira na tugatomaganye kamna na gatebya se studio oyugani gamanyekanite buna onkorogo kebache tumbirie siringone ya eliyongiria ke muntu na marietande ayanda mange ngomukonera comedian one of the best comedians to watega sirira ba liagusi nibotete kumanya ina ayanda mange to baisa kusuka tokoro mutumo goje tore no mugenito aiga se studio ase Facebook anda kombwati abune ENSARA Joseph Mose na boigo ensemo ya YouTube boigo Getembe TV KISII Facebook na Getembe TV KISII to baisa kusuka